Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, MJDAK, hala'o konferénsia imprensa kona-ba Loron Internasionál Juventude ne'ebé ho tema mundiál Dalan Dijitál Foin-sa'e nian ba Dezenvolvimentu Sustentável. Konferénsia ne'e rasik realiza iha salaun Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, kinta-feira, loron 1 fulan Agostu tinan ne'e iha Bidau, Lecidere, Dili. Sekretáriu Estadu Arte no Kultura, Jorge Soares Cristóvão, hateten, kada tinan Timor-Leste sempre selebra Loron Internasionál ba Juventude nian, ne'ebé monu iha loron 12 fulan Agostu, no ba tinan ida-ne'e sei selebra ho tema jerál mundiál nian, katak Dalan Dijitál Foin-sa'e nian ba Dezenvolvimentu Sustentável. No aproveita oportunidade ida-ne'e, husu ba juventude hotu iha Timor laran tomak, tenke uza oportunidade ne'e ho kuidadu ba dezenvolvimentu dijitál ne'ebé mak mais avansadu iha mundu. Tuir nia, sei iha atividade lubuk mak sei hala'o hodi komemora loron importante ida-ne'e, mak hanesan kompetisaun content creator, video sport, diskusaun kona-ba dijitál, iha mós kompetisaun ba TikTok no seluk tan. No atividade ida-ne'e sei realiza durante semana ida, tanba hetan suporta husi parseiru internasionál sira ne'ebé servisu hamutuk ho Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura. Ba maluk rona-na'in sira hotu, liuliu ba joven sira iha Timor laran tomak. Ita hatene katak tinan-tinan ita selebra Loron Internasionál Mundiál ba Joven. Hanesan ohin sira hotu hatete ona. Tema ba tinan ida-ne'e maka Dalan ba Dijitalizasaun Sustentabilidade Juventude. Iha oportunidade ida-ne'e, Timor-Leste hanesan país mais joven iha rejiaun ida-ne'e. Ho persentajen ne'ebé maka populasaun joven ne'ebé aas liu, tuir sensus populasaun 2022 nian, ne'ebé foin lalais lansa, hatudu katak por volta 35% maioria joven. Tanba ida-ne'e maka iha loron espesiál ba juventude internasionál nian, Timor mós hola parte atu selebra ida-ne'e. Importante ba tema jerál husi Dia Internasionál ida-ne'e, ita hakarak aproveita oportunidade ida-ne'e, husu ba joven hotu-hotu Timor laran tomak, ita atu uza oportunidade, uza ho kuidadu ba ita-nia dezenvolvimentu dijitál ne'ebé maka agora modernu tebes iha mundu internasionál. Ita hotu-hotu hatene katak agora mundu iha era ida 4G, ne'ebé agora atu ultrapasa ba 5G, mas iha parte seluk agora liu tiha ida-ne'e ona. Tanba ida-ne'e maka joven sira, se ita la kuidadu ho utilizasaun média sosiál, sei sai dezastre boot ida ba ita. Tanba ida-ne'e maka hodi Ministériu Juventude nia naran, servisu hamutuk ho parseiru dezenvolvimentu sira, atu enkoraja joven sira ba atividade ida ne'ebé mak kreativu, hodi sustentável ita-nia dijitalizasaun ne'ebé di'ak ba iha ida-ne'e. Ita hatene teknolojia, ka telefone, servisu internet, hanesan ohin hatete, instrumentu importante avansu husi Objetivu Dezenvolvimentu Sustentável, komunidade internasionál hotu utiliza. Tinan ne'e maka hanesan ohin hatete, foka ba dijitalizasaun ba sustentabilidade juventude nian. Tanba ida-ne'e maka hamutuk ho parseiru internasionál sira hotu, hodi Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura hakarak konvida ba públiku tomak, liuliu ba joven sira, atu mai ita haksolok hamutuk, atu partisipa iha eventu ne'ebé maka sei realiza hahú husi dia 6 até dia 12, ne'ebé maka sei iha atividade lubuk ida. Atividade ne'ebé maka liga ba dijitalizasaun nian, hanesan content creator ba kompetisaun ida-ne'e, video sport, seminár ka diskusaun kona-ba utilizasaun dijitalizasaun ba joven sira, iha mós kompetisaun utilizasaun TikTok, para atleta sira hatene kuidadu atu uza média sosiál sira-ne'e. Iha mós atividade doasaun raan, iha mós atividade sira seluk ne'ebé maka ba iha área juventude nian. Tanba ida-ne'e maka ohin loron hamutuk ho parseiru internasionál sira, lori Ministériu Juventude nia naran, hakarak dala ida tan atu konvida joven sira hotu atu hola parte iha atividade ne'e. Husi atividade ne'ebé halo, i sei realiza iha fatin Numubida, sei realiza eventu balu iha Ministériu nia koridór rasik, sei realiza eventu balu hanesan workshop, seminár, sei iha edifísiu veteranus nian, eis Arte Moris. Ba dala ikus, hodi Ministériu Juventude nia naran, hakarak hato'o agradese wa'in tebes ba parseiru internasionál sira ne'ebé maka durante ne'e apoiu másimu ba atividade juventude nian. Apoiu ida-ne'e mai konsentra liga ba atividade ne'ebé maka governu rasik trasa hela atividade nonu governu konstitusionál nian. Ba UNICEF, UNFPA, ba Plan International, World Vision, hodi Ministériu Juventude nia naran, hakarak agradese wa'in ba parseiru sira-nia inisiativa boot, kontinua apoiu liga ba programa governu nian. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post.